Cia thiaŋ ɛ mal gaat Nuääri. Tëëkɛ lär mi lät yɛ. Ɛn walɛ tëëkɛ ram kɛl mi ci ruac kɛ ŋä kä Juba. Ci ŋä jiö min tuɔɔk kä Juba. Ɛ la kumɛ Kiir. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ wä nɛ dee hasima, dee wuth kä Warap. Kulɛ wen nɛ Nuäär diaal kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Juba, include Gatmacar zatu. Ɛ kɛn a ba na kɛn diaal. Kɛn a ba kɛn na banɛ ku jiɛn kɛ wä kumɛ. Cɛ pin. Cɛ wä thin di mi tɛɛr kɔn. Lat kɛ jɛ nɔ kɛ ta̱a̱ nan ci luny kɛn di ni, ci kɛ luny Bor. Ci ram kɛl kä kɛ Ja̱a̱ŋ. Wun yɛ lɔ Kuɔl Manyaŋ ci lo̱k kɛ na jiɔ la. Wun thia̱k ni wen nɛ banɛ loc marä. Bi na loc marä mi ci dak ba Riɛk Macar ba lony. Ca wä okay kä Riɛk Macar ɛ wun yɛl Taban nɛ jɛ jakä kä jɛ. Yi Taban cɛ jiɛn. Cɛ wä Gatmacar. Cɛ Gatmacar jiök ji̱n mi na luny malä ba yi luny. Kä cu condition lat ma ba lat malä bäth ba luny ni ji̱ bi na luny malä. Bi ko̱r bi a kap cuɔ̱ŋ. Ci Gatmacar wee nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ bi luɔ̱ŋ. Yɛn ma yɛn ɛ ti nhɔk a mal. Salva Kiir kɛn a dhap tëë kɔ̱kiɛn tëë ya mal tha̱a̱nyɛ kɛn. Ɛ kɛ bɛ bi na bɛ nyuur. Bi Kiir ben di mi 20,000 bɛ kɛ no̱o̱ŋ. An bɛ ben di mi 20,000 bɛ kɛ no̱o̱ŋ. Tin ba Jubɛ ba kulɛ bä gaŋ bi na loc malä. Mi ciɛ jɛn nɔ, thiɔw mal bä kɛrɛ lät nɔ. Ɛn mɔ i̱ Taban loc jɔw ca wä la nɛ yɛ Kiir i̱ Kiir wee. Kɛn nɔmɔ cɛ lät nɛ ya lät riɛw. Athim ba ɣöth ni jɛ Warap. Yɛn Nuääri ya duɔth kä Juba. Lakin kä plan ni ni ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ba Nuääri tin te kä Juba ba kɛ na kɛn. Ɛn jɛn secret nan ca lat ɛ kɛn nɔmɔ. Nɔmɔ kuay lat yɛ ɣöö nɛnɛ, bandɛ ja̱a̱ŋ ɔ lɔy. Kä banɛ nɛ kɔn bä. Wä tänɛ nɛ kɔn tɔ ji̱ a yot ti kä Juba, te Bor, te gua̱thni. Banɛ kɛ cop tɔ̱tɔ̱ Nuääri te lo̱k kɛ min latkɛ. Ɛ kumɛ Kiir. Nɔmɔ.